Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Элькунысь перинатальный центрын 30 сюрсэтӥ нуны вордӥськиз. Та ивор улсын ик вераськон ӝутӥськиз кыкетӥ центрлэн кулэлыкез сярысь. Глазкарез бадӟым воштӥськонъёс возьмало. Татын куронъёслы тупасьтэм вань сюресъёссэс выльдозы. Уже кутэмын луоз 422 миллион манет. Элькунлэн азьмуртэз азьланьтэ Удмуртиысь вузъёсын дышетскись студентъёсын пумиськонъёссэ. Соос «Удмуртие заряжает» ӧтён улсын ортчо. Балезино ёросысь Дядьпи черкогуртын улӥсьёс ушъясько музей юртэнызы. Татын гуртсылэн узыр историеныз ӵош огъя историлэн пытьыосыз кылемын. Удмуртиын эшшо одӥг перинатальный центр усьтӥськыны быгатоз. Коньдон басьтыны чакламын федерал центрысь. Курон келямын ни. Кыкетӥ центрлэн кулэлыкез сярысь вераськон ӝутӥськиз туннэ. Элькунысь перинатальный центрын та нуналъёсы 30 сюрсэтӥ нуны вордӥськиз. Центр висёнъёсын кышномуртъёслы чакламын. Ӵапак со луыса ик татын туала эм оборудованиез уже куто. Секыт учыръёсы со юрттэ анайлы но, нунылы но. Эмчиос пусъё, татын улыны луонлык сёто 500 граммъем вордӥськем пиналлы но. Центрлэн тямыс ар ӵоже ужамез ӵоже нуныос пӧлын кулон учыръёс кык но ӝыны поллы кулэсмизы. Но туннэ кулэлык вань кыкетӥ центрлы. Со лэсьтэмын луиз ке, отчы Ижкарысь нуны возьмась вань нылкышноосты кутыны быгатозы. Нош федерал центрысь коньдон вуоз шуыса оскон вань. Россилэн азьмуртэз матысь 10 аръёсты нимысьтыз пиналъёслы саклык висъян аръёсын ялӥз. Со чотын улосъёс куспын 50 миллиард манет люкемын луоз. Дорамы бадӟым стартап-тур ортче. Кык нунал ӵоже ужбергатӥсьёс Сколковоысь экспертъёслэсь тодон-валан басьтозы. Кызьы шедьтоно коньдон проектэз улонэ пыӵатон понна? Та валтӥсь юанлы валэктон сёто Сколково фондысь экспертъёс, тодмо ужбергатӥсьёс но инвесторъёс. Ортчись бизнес-форумлэн валтӥсь ужпумез — тужгес усто ӵектосъёсты шараяны. Валтӥсь ӧръёс — IT-технологиос, гурт возёс, промышленность но эм удыс. Форумын 100-лэсь ятыр стартапъёс возьматэмын, ӵектэмын луозы. Нош вормись ӵектоссэ улонэ пыӵатон понна 300 сюрс манет басьтоз. Со дыре стартапъёслы юрттэт сётон вылысь Удмуртиысь тӥрлык но нимаз инвесторъёс элькунын венчурной фонд кылдытыны чаклало. Со сярысь ивортӥз улослэн нырысетӥ вице-премьерез Александр Свинин. Нырысь ик соос тунсыко стартапъёсты шараяны юрттоз. Бӧрысь проектъёсты улонэ пыӵатыны инвестициос висъяськозы. Туэлы чаклам эшшо одӥгез пусйымон ӵектос — IT удысъя технопарк усьтон. Пусйыны кулэ, элькунмы огъя поттэм продукци пӧлысь IT но герӟетэр 6 процентсэ басьтэ. Глазкарез бадӟым воштӥськонъёс возьмало. Татын куронъёслы тупасьтэм вань сюресъёссэс выльдозы. Глазкар кивалтӥсьлэн Олег Бекмементьевлэн верамезъя, выльдэмын луозы сюресъёслэн 44 люкетъёссы. Соос юнме шорысь быръемын ӧвӧл, котькудӥзъя эскерон ортчытэмын. Глазкарысь сюресъёсъя ӵектос туж бадӟым, солэн дуныз но 422 миллион манет. Та мында уксё уйпал карын ноку но уже ӧз на кутэ. Ӵектосэз быдэстыны луоз Росатомлы луыса. Ӵапак со корпорацие пыре механикая Чупчи завод. Та предприятие вуись аръёсы тыроно вытъёсты лыдъяса уксё висъяз. Куартолэзьысен куарусёнозь 34 иськем сюресъёс выльдэмын луозы. Нош дасяськыны али кутсконо ни, котыр сюресъёсты чаклано. Необходимо спланировать работы до мельчайших подробностей, до мельчайших деталей, чтобы у нас не только город не встал, не дай бог, там у нас скорая не доехала до больного. Или, упаси Господь, там роженица, да, значит, там 5 часов в пробке стояла. Нош ужъёслэн котькуд вамышсы сямен чакламын луоз. Нимысьтыз быръемын луоз битумлэсь, асфальтлэсь ӟечлыксэ чаклась лабораторие. Озьы ик эскерозы «Безопасные качественные дороги» программая лэсьтӥськись сюресъёсты но. Та федерал ӵектосъя элькунэ одӥг но ӝыны миллиард манет пала коньдон вуоз. Глазкарын ик элькунлэн тӧроез пумиськылӥз педагогика институтысь студентъёсын. Вераны кулэ, пумиськон яркыт пӧрмиз, студентъёс пӧртэм пумо юанъёсын элькун тӧролы вазиськизы. Есть ли у вас мечта и какая она? Александр Бречалов ватӥськытэк вераз азьпала малпанъёсыз, егит дырулонэз но али ужез сярысь. Нош со элькунлэн кивалтон гинэ ӧвӧл, мерлыко бамъёсы кельтэм юанъёслы валэктонъёс сётон но. Выявляю, которые, ну, во-первых, нормальным тоном, так сказать, сформулированы, а не «Эй, чё молчишь?» Вот. Нет, такое тоже есть. Знаете, такое сообщение: «Привет». Проходит 2 дня. Чё молчишь? Глазкарысь егитъёс ӵектосъёссэс улонэ пыӵатыны юрттэт курыса но вазиськизы. Соослэн син азязы уго тӧролэн юрттэмезъя Глазкарын мынӥсь но вуоно аръёсы бадӟым проект быдэстэмын луоз. Валентин Наговицын Чупчи шур котырез адӟымон карымон ӵектосэн Александр Бречаловлэн нырысетӥ ветлэмаз вазиськиз. Сое улонэ пыӵатыны «Комфортная городская среда» программа пыр 25 миллион манет вуоз. Нош таяз радэ Александр Бречалов умоен лыдъяз кунгож сьӧры стажировкае келян малпанэз но пединститут азбарын спорт площадка лэсьтон проектэз но. Кыкетӥезъя егитъёслы ӵектӥз коньдон люканы кутскыны краудфандингъя платформаын. Александр Бречаловлы ӵектонъёссы вань гурт удысъя академиысь студентъёслэн но. Туннэ со отысь дышетскисьёсын пумиськылӥз. Бертыны гуртъёсы кулэ, сельской местностез ӝутоно, малы ке но ведь калык кошке городэ, видимо, может, уг окмы интыос, ужан интыос, кулэ корка, ну, дотации, корка сётыны, улон инты. Колхозъёсын учкиськод ке, ужало пересь адямиос гинэ но. Соин ик кызьы ке но пинал адямиез гуртэ ужаны вайыны шуыса кулэ. Сыӵе вот проблемаос туэ. Кытын мон ужало, кыӵе мынам зарплатае луоз, кытын мон уло, кыӵе мыным улон инты сётозы, кыӵе мынам условиосы луозы улыны, не только улыны, но семья кылдытыны но. Нош Александр Бречалов Глазкарысь егитъёсын пумиськоназ ялӥз. 15-тӥ южтолэзе студентъёслэн форумзы ортчоз. Вань малпанъёс гужемлы но. Мы хотим провести такой формат форсайт-флота летом. Самых активных студентов, которые готовы погенерить с нами вот эту модель образования, высшего образования будущего, пригласить на теплоход, сколько там будет, 200, 250 человек, и за 3-4 дня с профессиональными модераторами как раз поштурмовать. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысь егитъёслэн Санкт-Петербургысь сценической искусствоосъя кун институтын дышетскыны луонлыксы вань. Со понна конкурс пыр потоно луоз. Кылзонъёс 26-тӥ южтолэзе Ижкарысь мунё театрын ортчозы. Театр удысэн улонзэс герӟаны мылкыд карисьёслэсь быгатонлыкъёссэс дунъяны лыктозы институтысь дышетӥсьёс. Тужгес устоосыз мунё театрысь актёр ӧръя ӧнер басьтозы. Дун тырытэк егитъёсты дышетыны луонлык кылдоз элькун кивалтэт юрттэмен. Шедьтӥмы луонлык целевой студия келяны Санкт-Петербургской академие, чтобы асьме элькунысь 12 студентъёс та академиын дышетскыса, ньыль ар ортчыса бертыны мед быгатозы асьме мунё театре артистъёс луыса. Со тоже дунтэк ӧвӧл, но милемыз кылӥзы и коньдон туннэ шедьтэмын. Удмуртиын «Иворты, кытын кулонэн вузкаро» огъя Россия акци улсын ужрадъёс кутско. Соос арня ӵоже кыстӥськозы. Та нуналъёсы вань мылкыд карисьёс йырсазез усыкмытӥсь суретъёсты катэз тӥяса бергатонэн, наркоманиез алонэн, эмъяськонэн, реабилитациен но наркотикъёсын эшъяськись муртъёсты улонэ берыктонэн герӟаськем ужпумъёсъя визь-кенеш басьтыны быгатозы. Валэктонъёс элькунысь кунпуш ужъёсъя министерстволэн наркотикъёсты бергатонэз чакланъя управлениысьтыз ӧнерчиос, элькунысь наркодиспансерысь эмчиос-наркологъёс сётозы. Шыр висён уг чигна. Мийым соин 2250 пала улосчиосмы висизы. Ортчем аръёсын ӵошатыса, со шӧдскымон тросгес. Туэ толшоре гинэ геморрагической лихорадка диагноз 100-лэсь ятыр муртлы пуктэмын ни. Нош куазьняськыт кариськемъя лыдпус будыны быгатоз. Пумен уногес адямиос инкуазе потозы, сад-бакчаосазы мынозы. Ӧнерчиос улосчиосмес сак кариськыны куро. Тол вакыт ортчем бере секыт паласькись висёнлэсь вирусэ капчиен кутыны луэ. Калык сад-бакчае потоз, октоно, калтоно шуозы, респираторен или маскаен утялтӥськоно, киоссэс, нуръёссэс миськыны кулэ, эскериськыны. Переносчикъёс шыръёс, адӟозы ни отын соос, октыку-жукалтыку, шыръёс вал-а, ӧй вал-а, туж чакласа ужаны кулэ. Можно без растворъёсын но уборка карыны. Огшоры можно лэсьтыны ведь мыльно-содовый гинэ раствор. Толэзь ортчыса лымы тросэн шунаны кутскоз. Чакламъёсъя, ву тудӟон вакыт секытэн ортчоз. Шоро-куспо лыдпусъёсын ӵошатыса, ву кык поллы тросгес люкаськыны быгатоз. Герӟаськемын со куазьлэн южтолэзе кезьыт луэменыз. Нош матысь нуналъёсы ини куд-ог шуръёсты йӧлэсь мозмытъялозы. Спасательёс пуштытъян ужъёслы дасясько. Йӧэз пуштытъялозы Балезино, Воткинск, Дэбес, Кез, Сюмси но Глазов ёросъёсысь бадӟым шуръёс вылысь. Ву тудӟонэ сюрыны быгато шаерысь автотранспорт ветлон 18 выжъёс, чугун сюреслэн 16 интыосыз, сизьым выжъёсыз но автомобиль сюреслэн 25 интыосыз. Бадӟым ву кошкон вакытэ шуэрес учыръёсты алон ужрадъёслы 40 миллион манет висъямын. Та нуналъёсы гинэ кутон на «Красавица в стиле этно» нимо чеберлыкъя ӵошатсконэ пыриськон понна вазиськонэз, заявлениез. Ужрад туэ шаерысь гинэ ӧвӧл, кунгож сьӧрысь но пыриськыны мылкыд карисьёсты огазеяны быгатоз. Тунсыкъяськемзэс веразы ни Сербиын, Испаниын, Венгриын улӥсь нылашъёс. Туннэ нуналлы конкурсэ пыриськыны 40-лэсь трос вазиськон кутэмын. Соос лыктозы Башкириысь, Татарстанысь, Карелиысь но мукет улосвылъёсысь. Туэ ужрадлэн валтӥсь темаез выжыкылъёсын герӟаськемын. Конкурсэ пыриськисьёс одно ик асьсэ выжы калыксылэсь выжыкыл геройёссэс возьматозы. Азьвыл та выллем ӵошатскон радъямын вал 2016-тӥ арын, со ортчиз Дэриын. Соку отчы пыриськизы ёросысь егитъёс. Балезино ёросысь Дядьпи черкогурт узыр историеныз. Соин тодматскон понна гуртэ вуэм куноосты одно шаертодонъя музее нулло. Татын люкам арбериос, туспуктэмъёс, киужъёс усьто Дядьпи гуртлэсь ортчемзэ но туннэ нуналзэ. Светлана Кибардина азьланьтоз. Тӥляд гуртады таӵе-а коркады? Ӧвӧл. Ӧвӧл, а маиз мукетгес? Лачак. Лачак. Тӥляд кухняды вань, бен ведь, спальняды вань, кытын кӧласькоды. Нош нырысь тань таӵе удмурт корка вал. Покчиос, вашкала арбериос пыр тодматско песянай-песятайёссылэн улон манеренызы. Таӵе экскурсиос Дядьпи черкогуртысь музейын ӵем радъясько. Усьтӥськиз со 2005-тӥ арын гинэ, азьвыл школа-интернатлэн юртаз. Но соку ик музейлэн данэз быдэс ёросэ вӧлмиз. Вить комнатаосын люкам экспонатъёс одӥг гуртлэн историеныз гинэ уг тодмато, соос пыр тодыны луэ вашкалаосмылэн улэм-вылэменызы, колхозъёслэн кылдон сюресэнызы, ортчем даурлэн историеныз. Тӥни та серекмы сӥземын революцилы 100 ар тырмонэзлы. Ми тӥни татын туж трос экскурсия ортчытӥмы. Школамы гинэ ӧм, лыктылӥзы Балезиноысь но, Карсоваысь но, Балезиноысь но трос пиналъёс вуылӥзы, трос экскурсия вуылӥз. Мон паймисько, соос лыкто но ёрмо: тӥни тӥляд горнды но вань, барабанды но, быдэс атрибутика милям вань, сохраниться кариськемын. Таисия Алексеева понна та музей вордэм нуныез кадь. Школаын удмурт кылъя дышетӥсь луыса ужакуз нялтас люканы кутскиз музейлы арбериос. Нимаз юрт сётэмзы бере луонлык кылдӥз экспонатъёсты пуштроссыя люканы. Бадӟым висъетын интыяськемын Дядьпилэн кылдон но азинскон сюресэз сярысь туспуктэмъёс но арбериос. Быдӟым ожлы но ож мышкын ужам аръёслы сӥзем материалъёс. Школазылэн, больницалэн историеныз герӟаськем туспуктэмъёс но документъёс. Татысь адӟыны луэ, кыӵе черк сылӥз Дядьпиын 19-тӥ даурлэн шораз. Сое пиналъёсын ӵош лэсьтӥз Галина Васильева, ветеранлэн тодэ ваёнъёсыз вылэ пыкиськыса. Егор Алексеевич, давай мадиське, кыӵе татын церковь вал. Табере со мыным мадиськиз, мон маке, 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 марым, рисовать но потӥ, эскиз лэсьтӥ бен. Пу черкез бӧрысь сэрттӥзы но кирпичлэсь пуктӥзы. Но кыллем даурлэн 30-тӥ аръёсаз сое но тарказы. Та учырез малпаса ик валаськод шаертодонъя музейёслэсь дунзэс. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.